Untuk mendukung channel ini, silakan tekan tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Bagi yang sudah subscribe, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الحاضرون والحاضرات رحمكم الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ارحمنا فإنك خير الراحمين، وتب علينا يا الله فإنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جماعتنا جماعة مرحومة، وتفرقنا تفرقا معصوما. اللهم طيب قلوب باسر فاتر قريب وبشر المؤمنين. آمين، آمين يا رب العالمين. Yang sama kita muliakan, beliau buya kito yang maklum, kito samo berdoa kepada Allah, semoga beliau dilimpahkan umur yang panjang dan kesehatan, dan dilimpahkan juo ilmu beliau kepada kito, sehingga kito dengan bimbingan beliau bisa mencapai titel orang yang diridai Allah hendaknya. Amin ya Rabbal Alamin. Kemudian dari itu, yang sama kita muliakan seluruh guru-guru kita dan kakak-kakak kita yang telah membimbing dan mengajak dan mengajar kita dalam rangka mencari dan mencapai ridha Allah. Kemudian dari itu, seluruh pimpinan-pimpinan jamaah, undangan kami, seluruh undangan kami, dan istimewa sekali adik-adik kami, santri dan santriwati, khususnya kaum muslimin dan muslimat yang telah hadir pada ini malam. Puji syukur alhamdulillah sama kita ucapkan kepada hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas seluruh rahmat dan kurnia-Nya yang lah diberikan kepada kita basamo. Yang paling taraso dek kito nikmatnyo kini adolah nikmat kesehatan. Kalau indak lah diagiah kesehatan dek Allah Ta'ala, barangkali indak takao dek kito naiak ka ateh anjuang ko, iyo baitu? Kalau dipiliah-piliah kito, diberi siar kito dek Allah Ta'ala, nan ma nan rancak, kayo sakik, tapi bansaik sehat. Rancak. Rancak kayo sehat nan talamak di awak. Kalau tapaso mamiliah, barangkali kito piliah, bialah sehat. Kalau tapaso mamiliah, bialah bansaik, pokoknyo sehat. Yo, kana gunonyo pitih banyak dibali sajam. Pangan dek pulo kana tu. Kana dek awak gunonyo pitih banyak dibali kaluang, tapi lihia dek pakuang. Ah, kan ado. Nan jaleh sajo, ka mangaji kito perlu kesehatan. Ka mangaji awak paralu jo sehat. Ka maapa awak paralu jo sehat. Ka sawah awak paralu jo sehat. Ka manggaleh awak paralu jo sehat. Ka jadi bakulai awak, kana bakulai sakik urang. Kalau di Nagaro, ha? Paralu jo sehat, tanang, mun Nagaro sakik. Ada itulah. Mudah-mudahan lai kito syukuri nikmat Allah, nikmat kesehatan tu ditambahnyo taruih sehat awak. Tambah disyukuri, bertambah jo sehat kito lai, ciek lai. Kemudian dari itu, salawat dan salam kita kirimkan kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena salah satu untuk mencapai jalan ke surga adalah dengan bersalawat. Kalau kita caliak di dalam kitab Berjanji, artinya, الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. Surga dan seluruh kenikmatannya diperuntukkan bagi urang nan lai namuah mambari salawat dan mambari salam kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itunyo ka mangaji kito basalawat taruih. Ka mangaji awak salawat dulu. Ka sumbayang awak salawat dulu. Ka azan awak salawat dulu. Ka mandoa awak salawat dulu. Ka caramah awak salawat dulu. Ka zikir awak salawat dulu. Ka mandoa awak, ka manga-manga awak. Jan lupo ndak ya? Kalau orang yang lupa bersalawat kepada Nabi, hidupnya tidak diberkahi. Tamatkan salawat dia. Ya, mudah-mudahan sadoalahnyo kito termasuk golongan orang yang cinta kepada Rasul dan sayang kepada Nabi dengan mewujudkan ndak lupo bersalawat. Baiklah, malam kini, ambo nan partamo untuak mambuka jalan, kecek guru awak tadi, ndak ado buka jalan nyo, Bu. Samo se sadoalahnyo, nyo. Tunggu ndak suai, ndak samo gagang di itu, lah, kiro. Namo lah. Ah, ya. Isra dan Mi'raj yang malam kini kito baco caritonyo, insya Allah ka dipaparkan salebar-lebarnyo oleh guru kito nanti. Ya, nanti. Kalau kito ibaratkan kapado benda, ndak ubahnyo benda antik atau barang kuno. Baa benda antik, barang kuno? Samakin lamo umuanyo, samakin maha haragonyo. Tambah jo lamonyo, tambah jo maha. Tambah jo lamonyo lai, batambah jo maha. Tambah jo mahanyo, batambah jo saketek urang yang bisa untuk memilikinyo. Contoh, ado dulu barang antik, lampu nan badorong-dorong tu. Bisa turun naiak lampu tu. Namo itu ndak tantu dari ambo dek lamo ya. Ambo lampu dorong-dorong. Itu sampai ambo SD, haragonyo ciek lampu terokiang. Urang kini tu ndak tantu terokiang, ya nah. Nan bakumpa tu, ah. Nan pakai barang lain. Ciek tu harago dulu tu nyo. Kini konon kabarnyo lah namuah urang mambali 20 juta ciek. Lah asli tu. Jadi tambah lamo, tambah jo mahanyo. Tambah lamo, tambah jo mahanyo. Katakan dulu lah Isra Mi'raj. Tambah lamo, tambah jo mahanyo. Tambah jo mahanyo, tambah jo sadikit urang yang bisa untuak mamilikinyo. Cuman bedanyo saketek, kalau barang kuno, barang antik itu mampu untuak mambalinyo jo pitih. Cuman Isra dan Mi'raj mambalinyo dengan keimanan. Itu bedanyo. Kalau kito bali jo logika kito, jo akal pikiran manusia, ndak akan tabawo pulang. Ndak mungkin dek aka doh. Kan ditesnyo Nabi Muhammad dek Abu Jahal. Nabi Muhammad sadang manuang jo. Tibo Abu Jahal. Turun manuang ai. Jadi dia Abu Jahal kan. Bah, mantang-mantang mati dunia. Nyo manuang ko nan paliang parah kan duo. Nan partamo kamatian bini. Nan kaduo kalah rampok. Ado lo cewek manuang ka lulus katujuah. Jadi, batanyo dek Abu Jahal tu, ado kaba di langik kini tu? Tu dipaluruihnyo dek Nabi Muhammad. Iyo ado nak masak. Ah, kabanyo. Serius lo Abu Jahal tu ingin tahu kaba dari langik tu. Ah, nan kecek Nabi Muhammad. Tadi malam, ambo tibo malaikat Jibril. Diisrakan ambo di Masjid Haram di Makkah. Sampai ka Masjid Aqsa di Palestina. Lah tibo di Palestina, di Masjid Aqsa, dinaiakkan ambo, dimi'rajkan ambo ka langik nan partamo, nan kaduo, sampai ka Hadratul Qudus. Sampai manarimo sumbayang 50 kali sahari samalam. Dia minta-minta kurang, dia tinggal limo lai. Ah, nan kecek Abu Jahal. Iyo bana tu, Mak. Iyo bana. Takana kan tadi urang di ma mandi, ya. Ndak picayo ti Allah, dia Abu Jahal, apa? Yo, nak tahu dah. Iyo, kecek Muhammad. Anak baru tunjuk arah. Iyo ni kekua baru mana? Atau tagak tu, Mat? Tu tagak, Mat, tadi. Congkak kaki ang. Tu dah kaki juo. Angkek suara lai, turun langsuang. Angkek bidang, angkek kaduo-duo, jatuah nyawa. Ah. Kecek Nabi Muhammad ka Abu Jahal. Kayo gadang otang tu, Muhammad. Sajangka je dari bumi nak ka kau dah, Muhammad. Kok ka langik lo otang lo samo ono dalam, Muhammad. Baa mangko ndak picayo Abu Jahal? Barati, baa mangko ndak picayo Abu Jahal? Ndak ado Abu Jahal surang doh. Karano Abu Jahal tadi manarimo carito kisah Isra dan Mi'raj jo logikanya. Jo akalnyo. Kalau kito manarimo carito kisah Isra dan Mi'raj, jo iman nan ado di awak. Kalau Allah yang berbuat, manga kalau mutu sabanta pado tu bisa aja lah. Supayo nan kecek Abu Jahal, supayo jan aden je nan mangecek waang dalang tu kan. Supayo basamo-samo urang mangecek dalang, amuah urang mangecek urang banyak. Iyo itu nan sangajo awak mapak. Pucuak dicinto, pulang. Sumua digali, aia datang. Awak taragak mangecek kato urang banyak, ditawarkan pulo dek Abu Jahal. Kok iyo baitu, malah den tolong mangumpuan urang ka tanah lapang. Urang karami Isra Mi'raj dak, panitianyo Abu Jahal. Yang di mana siko lah? Itu mentang-mentang namuahnyo mati awak, ini jadi udah awak. Jadi, sayangnya aja. Wakatu acara Isra dan Mi'raj, urang beriman tibo, urang saleh tibo, urang pasiak tibo, urang kafir datang. Ayo, bari umi dia bayar. Biasonyo. Jadi, Abu Jahal ko urang pambisa di Makkah. Mangko murah lah dek nyo mangumpua urang. Dibualah sabuah larangan, diimbaulah saluruah masyarakat, lah babondong-bondong lah pai ka tanah lapang. Kini baco Isra Mi'raj, buya nan basangkutan bana nan bacurito, nan pai bana nan bacurito, bah. Itulah tu urang tu, bah. Mulailah ziarah. Tasangang lah urang mandanga carito Nabi. Lah disampaikan oleh Nabi caritonyo sadetil-detilnyo. Akhirnyo, urang yang mandanga tu tabagi tigo. Yang partamo sakali, langsuang membenarkan tanpa mendustakan saketek alah juo. Itu Abu Bakar Siddiq beserta rombongannya. Nan kaduo, rombongan Abu Jahal, urang kafir, ndak picayo sanginyo doh. Nan katigo, ragu. Iyo ko, indak ko. Ka iyo ndak mungkin, ndak mungkin ka langik gai. Ka indak kan ndak tatau, urang ni ndak pernah baduto salinyo. Kalau awak baduto kan picayo jo urang. Apo ndak pernah baduto sakali alah jo. Kini ka baduto ni laki ndak? Ndak mungkin baduto. Ka maiyo ndak takao, ka maindak ndak takao. Akhirnyo baa lai. Kok takah komode diundang Nabi ka rumah awaknyo doa sambaliah. Ampek mato lah batanyo rumah ni. Ado urang banyak pun nak kuliah. Dibueklah janji ka Nabi datang ka rumah jam sekian, supayo nak capek masak bagi dapua dibagi tugas. Urang masak di dapua, awak ditolongan mampasiang lauak. Ibo mampasiang lauak. Malang sadapek ditulak, mujua sadapek diagiah. Allah berbuat sekehendaknyo. Sombong mainan, ya. Pasti datang. Ah, dia mendengar betul lah. Aduh lah. Kopi sangka. Pasti tibo, inyo talempar. Inyo sembuh dari pinsannyo, inyo barado di dalam aia. Inyo barado di dalam aia, tagak. Aia timbul-timbul di dia lah. Diparisio badannyo. Ndak ado bakain salai banang tu. Wati lanjang bibia. Diparisio dia lah. Lah jadi awak ayam. Ini lah jadi urang padusi. Dek gara-gara ragu, mandanga carito Nabi Mi'raj. Ndak bakain salai banang juo awak urang padusi ni takao kalua lagi. Itulah mano di dalam aia. Ado gaek sadang manciang. Ndak kaluar ka lauak. Alah, balai. Jadi, kau paninggak juo lah. Kironyo nampak batang tibarau manggarik. Amak ko bala juo. Hoi! Bapain lah, kena lemak. Akhirnyo mangecek lah urang yang dalam majlis. Awak, ado suaro-suaro lah jadi padusi. Tu manga kau sinan, Piak. Antahlah nak tadanga dek awak tu. Tu kalua nah, baco kalua, awak nak dapat lain. Amun juo naik tadi lembu kebataan. Apa kan juo kan lah. Itulah di lampu kalau nak ragu ya. Dia kan tak tahu awak tadi. Ditanyo lah dek gaek tadi, kama kau, Piak? Kana dah, Pak, kama. Dari ma awak, Piak? Lah tantu dek awak ko. Pendek carito, disalamaik dek gaek tu, pailah ka pondok ambo di sawah dah. Cocok paretongan terjadi suami isteri. Pendek carito, satu duduak, satu maunjua, baranak ciek satahun. Alah tujuah anak, eh. Alah tujuah anak, maknyo kita. Kalau anak di tepi aia, Kilek tibo, pasti datang lo. Kira-kira sampai lai, bodoh nak kadang tu, agiah ada satu itu. Iko ya, ya, nak cok, nak kau pergi, Pak. Talempar lo nyo ka aia, anyuik lo baliak, bangkik dari si pinsannyo, kironyo sarawa nan disasah tadi, lauak nan dibasuahnyo. Baliaknyo ka rumah, Tadi urang rumahnyo sadang maukua karambia, kini gulai sadang mangalagak. Dari maukua karambia sampai mangalagak, bara lamo yo? Ndak ado nan pangalaman. Dari maukua karambia sampai mangalagak, bara lamo yo? Paliang satangah jam. Dalam satangah jam bisa dek Allah Taala mambuek urang laki-laki jadi padusi, sampai baranak lo tujuah. Dek gara-gara ragu tentang Isra Mi'raj. Nyo pai ka rumah dipaluak tonggak. Allahu Qadir, Allahu Qadir, Allahu Qadir. Allah Maha Kuaso, Allah Maha Kuaso. Dak ka den dustoan Isra Mi'raj baliau. Yakin, sampurno yakinnyo. Konon kabarnyo, kecek almarhum, kaji ko batimo di almarhum Angku Labai Galui. Di ma den dia ndak tahu lah. Konon kabarnyo, nan batujuah anak itulah nan jadi urang Sabunian. Kalau ado kito nan ragu tantang carito Nabi Mi'raj, insya Allah beko malam ni dapek urang. Bah, ado nan ragu dak? Itulah tantang carito kisah Isra dan Mi'raj. Baa mangko baitu? Karano Abu Jahal tadi menilai Nabi Muhammad yang berjalan. Samo jo awak mancaliak jarum jam. Kalau dari jam 12 sampai jam 12, jalannyo jarum pendek, bara lamo dinyo tu? Hah? Dari jam 12 jarum pendek, tibo lah jam 12 tu, ya. Bara jam tu? 12 jam. Kalau inyo bajalan surang, yo tibo kuyun. Tarik kuyun bara lamo, eh? 12 jam, yo. Kok jam, ya? Katakanlah ibaratnya, kalau Nabi Muhammad yang berjalan, tantu itu iyo agak ragu. Tetapi kalau Allah yang memperjalankan Nabi Muhammad, ndak ado ragu awak jalan juo doh. Nah, Abu Jahal picayo ka Nabi Muhammad, ko tu nan inok. Lagi, Bapak? Lamo dah ni. Saminit. Pertama lah lamo kana lah. Inyo barado di rumah Umi Ani. Baa mangko sumua urang sinan? Silusuri ka silusuri, caliak ka caliak, pariso ka pariso, tanyo ka tanyo ka guru, kironyo dikajanyo dek urang kapia. Baa mangko dikaja dek urang kapia? Karano lurah ndak bagatu lai, iduik ndak basada lai, ndak ado halangan untuak mambunuah Nabi Muhammad. Pendek carito, larilah Nabi Muhammad ka rumah Umi Ani, mandenyo ditokok pintu, mande, mande, mande. Sia lo nan manokok pintu? Toneh. Lah tigo kali Nabi Muhammad manokok pintu, baru dibuka. Engkau mah Muhammad. Baa mangko bajalan malam ko nak? Kini nagari angek, saketek urang main bunuah, saketek-ketek main pancuang. Ko dibunuah urang beko nak. A nan kecek Nabi Muhammad. Bisuaklah kito bacarito mangecek. Kini mato ambo sadang tasantuah. Lapiak ambo sadang ambo ka lalok. Lalok, tasantuah ari lah ampia jam 12. Dicari lapiak di rumah ni, di sinan Nabi Muhammad manokok pintu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ufawwidu amri ilallah. Wallahu khairul hafizan wa huwa arhamur rahimin. Kito nyo pintu ke dekat dulu. Insyaallah. Alhamdulillah. Dan kau bilang gak deh. Baa itu? Karano gara-gara pintu tu kadang masiriah lo. Baa siriah lo, pandai lo pintu mambayar rumah awak. Pado syariatnyo, pintu disawa. Pado hakikatnyo, Allah yang mambayar. Dek tu mangko iyo kito basyariat, iyo kito bahakikat. Jan cek syariatnyo, cek pintunyo lupo, lupo dek Tuhan. Jan cek hakikatnyo, lupo dek pintu. Ado nan salah dari Tuhan, mah. Pintu mah namonyo. Alah, lah, naik ka rumah dia. Tapi kami ni 21 ameh. Itu kan namonyo. Lupo lah tu, Tuhan, berdoa. Ada betul? Hilang, ya? Jadi, di hakikatnyo, ambo serahkan urusan ambo kepada Allah. Jangan pintu dong. Tapi pintu di bawah. Tapi diserahkan Allah pintu buka. Mangapa banyak kunci-kunci? Ada, ada. Bila sudah ditutup pintu, laloklah Nabi, sadang lalok tu lah tibo perintah dari Allah Taala kepada malaikat Jibril, "Hai Jibril, malam ini, jam ini, japui Nabi Muhammad, israkan dari Masjid Haram di Makkah ke Masjid Aqsa di Palestina, ziarahkan kami yang pertama kali sampai ke Kuwah, sampai ke Sidratul Muntaha, ke Arafat, ke Mustawa, sampai ke Hadratul Qudus." Perintah salasai, malaikat Jibril bajalan. Lah jalan malaikat Jibril, cari Nabi Muhammad. Cari ka cari, tinjau ka tinjau, kironyo malaikat Jibril ndak diagiahnyo hidayah ka pasangan. Kemudian mandoalah malaikat Jibril kepada Allah. Itu bedanyo di awak dengan lain. Kalau nan lain bacarito, babaliaklah malaikat Jibril ka ateh baliak. Kalau di Buya Andak, badoa malaikat Jibril kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhan, ambo Engkau perintahkan untuk mengisrakan Nabi Muhammad, ambo jalankan. Diisrakan, diperintahkan untuk memi'rajkan Nabi Muhammad, ambo laksanakan. Tapi, ya Allah, Nabi Muhammad sudah basuo dengan ambo. Tibolah ilham dari Allah. Tibo petunjuk dari Allah. Naiaklah engkau ka langik, pandanglah bumi, dima Turuiklah nur itu, engkau akan tibo di Muhammad. Ah, ko kito mangkaji awak, eh. Kok taragak jo tibo di Muhammad, iyo tibo kito di nur. Ndak amuah di tubuah nan kasa tu. Kembalikanlah kapado asalnyo. Kembali kito ka tanah. Asal kito tanah. Tanah kembali ka asalnyo daripado aia. Aia kembalikan ka asalnyo, yaitu dari angin. Angin kembalikan kapado asalnyo, yaitu api. Api kembalikan kapado asalnyo, yaitu nur. Lah tibo di nur, turuiklah nur tu, insya Allah tibo di Muhammad. Pendek carito, itulah Nabi. Turunlah Jibril, tibo di atok rumah Umi Ani, dibuka atok, tibo di loceng, dibuka loceng. Basuo Nabi Muhammad sadang lalok. Nah, lamo nah. Rumah tu, sekarang dia 2 jam selesai ya, Mas. Ya Rasulullah, ya Muhammad. Lalok Nabi Muhammad tu ndak samo jo lalok kito urang. Apolagi lalok pakiah. Dari Nurul Yakin di Pukam, dari Nurul Yakin di Minang sampai ka Nurul Yakin di Pukambah. Labiah parah lo Pukambah. Kalau siko dijagoan, namo jago disiram, jago sampai buduak. Jago ndak ambo jagoan, ah, jago, sampai buduak. Amuah nyo lalok dapek pusaro. Jadi, kepala, ya. Oh, tapi kalau pakai ini, buku lah salah. Apa kabar, ya Jibril? Ambo diperintah Allah Taala untuk mengisrakan engkau malam ini. Ini tu, iyo. Baitu malah malaikat Jibril. Nan ambo dari sanjo tadi, alah latiah bana, lah kamari lari sajo ambo dari masjid. Kini baru taicak kapalo kawasan. Jadi itulah, kalau untuak ambo lah kira manggato, isuak jalan ambo talatiah juo lah. Ana batanyo lah ambo ka engkau, untuak sia kira manggato? Ruponyo malaikat Jibril ko, kalau dibuek-bueknyo dalam salah, tantu lah inyo untuak sia lah. Kan pangakuannyo dalam Al-Quran tu, "La ilma lana illa ma 'allamtana." Itu pangakuan malaikat. Ndak tantu lah ambo kalau nak kuajaan. Tu kan dia jawab kan? Jawab nan indak wajar tu tantu je lah. Atau tanyo, "Sia nan maaja awak bapacaran?" Hah? Tu apo panjaitan? Salah lo malaikat ya. Mano pakiah pacaran, pelaku pacaran? Kalau itu dah pandai, sampai kini dah pernah. Malaikat Jibril pacaran dah pernah. Tapi waktu pacaran dah mah. Ah, alhamdulillah, eh. Ini buku keinginan. Baru pun dia, ya, tiga, Bang. Ndak tantu lah bodoh, kalau itu nan kau tanyo, dialah mambadoa kapado Allah Taala. Ya Allah, ya Tuhan, hamba Engkau tu, utusan Engkau tu, Muhammad tu, batanyo untuak sia Isra Mi'raj ko. Pendek carito dijawab dek Allah Taala, kecekan ka Muhammad tu Isra dan Mi'raj tu untuak umatnyo. Dikecekan ka Nabi Muhammad, untuak umat engkau, ya Rasulullah. Kalau untuak umat ambo, apo lah baik? Latiah. Kito ka Nabi Muhammad kali tasayang pulo. Iyo bana? Antahlah, ya. Kapado ibu, ya, bapak kan, nan ma nan sayang ka Nabi Muhammad kapado minantu lah. Samo ni. Kalau minantu minta onda tu lah, ya. Kalau Nabi Muhammad melalui pangurus maminta tanah agak sameter sorang, ya, 50.000. Betul tak? Ah, jadi apa? Itu tanya itu, Mbak. Pendekar itu diambiak oleh Nabi Muhammad dari rumah bini, dibawa ka latiang, di latiang paling kato, di ato dibawa ka Masjid Haram di Makkah. Tibo di Masjid Haram di Makkah, di kerajaan. Oyonglah Nabi Muhammad, jago lalok tagak. Bukan oyong minum karek, kan? Dia tagak tua. Wakatu itu tiket bundo di Ka'bah tu Hamzah dan Ja'far. Diambiaklah Nabi Muhammad ko, di Hamzah dan Ja'far, dibawa ka Hijir Ismail, dilalui Ismail di atas. Sama seperti itu, supayo jan lari inyo tangah malam. Ulang-ulang je. Sebab Hamzah tu bapaknyo, Ja'far tu baradiak kakak sanak ayah. Baliak kito carito si nenek kanan tadi. Kito ambiak hikmah. Baa mangko Nabi Muhammad lalok sampai ka langik cahayonyo? Kalau kito lalok, lalok cahayo. Gigiran ado cahayo lah. Ayo, beda Nabi Muhammad, ya. Apo Nabi Muhammad ado cahayo lagi, Bang? Tantulah. Nan bacahayo adolah makrifat daripado Nabi Muhammad. Sebab yang namonyo Nabi Muhammad tu babeda tubuahnyo pado kito. Dalam kasadisnyo lah kito lakukan kalimat. Wa qalbuhu lam yanam, hati Nabi ndak pernah lalok. Wa ainuhu qad nasat, matonyo lah lalok lamak, hatinyo tetap jago, tetap bermakrifat kapado Allah. Dek kito nan ma nan dulu takalok mato pado hati. Hati dulu. Sudah tu mato, eh? Nan ma iyo, Bang? Mato dulu, sudah tu hati, eh? Aku batanyo urang, kalau buku bana, ah. Kalau yang tu, tak takana tu, tak tahu, ya. Nggak bisa ikut dulu, kemudian sama. Tak takana tu, tak tahu. Nan jaleh sajo, asah pangana jalan, jalan apo dicari sajo. Aduh, contoh, anak awak atau tetangga atau dunsanak awak marantau ka Jakarta. Mangaleh di Tanah Abang. Dicaliak di TV, Tanah Abang tabaka. Dihubungan anak tadi, di telepon, ndak masuak-masuak. Di HP ndak nyambung-nyambung. Napa anak tu bentang, tu anak, anak tu lah tapanggang, anak tu ndak, anak tu ndak. Sia lagi takana aja anak tu, dia mau lolong tu. Ah, itu ndak bisa. Kok ka ditiru ke Nabi Muhammad ndak bisa. Kok tagak maniru, ya, Mak? Urang rumah aja nyo. Urang rumah Nabi, Siti Aisyah. Nan paliang ketek, tapi walaupun ketek, sangat beradab ka suaminyo. Baa tandonyo beradab? Sabalah minta izin ka suaminyo, ka pasa minta izin juo, ka lapau minta izin juo, bagaleh. Ya, tapi bilang seperti ini. Ini bilang, ini mah. laki dah. Apalagi nan PNS. Laki dah pandai LGBT. Ibu nak mau jelian. Iya, iya, iya. Oh, itu payah. Itu kain dalam dia sudah ditahan jam buang tadi. Apa indahnya? Aku Siti Aisyah indah. Ah, minta izin sadualahnyo. Ka mano aja minta izin? Kalau itu ya. Pendek carito, kalau minta izin lai. Ya Rasulullah, ya junjungan, ambo lalok lai. Anu kecek Rasulullah, labiah lai. Bukan manga Rasulullah. Manga-manga pulo. Tamangan Al-Quran lo. Iko pangana tu. Tamangan Quran lo. Manameh Quran dah jadi namo laloknyo 30 juz banyak. Murah lo ni. Baco je surah Ikhlas tigo kali lah tamaik Quran tu. Surah Ikhlas tu lepas dia pernah. Qul huwallahu ahad lah. Oh, qul huwallahu ahad tu kan, surah Ikhlas dah tu. Gaya Badrun ni kata. Nah, namo baco qul huwallahu ahad. Wak mamirikan sumbayang padang. Dari kecil den linduak tu. Baco qul huwallahu 30 kali. Lah paham, lah mangarti, lah, sumbayang tu lai. Tibo di awak limo ampek kali ni sudah tadi. Sudah sumbayang tadi, baco ampek sudah, mah. Cubo dulu lah, main bu, lelah, lelah. Misalnyo ingat murid, ingat nyuruah. Sebab guru manyuruah mambaco. Ini ada satu, itu lah. Ini mana malah baco surah Ikhlas, coba. Ada itu lah. Alah Rasulullah. Lah tamaik di ambo Quran. Ambo lalok lai. Juliah lai. Tu ka manga lah Rasulullah. Ini haji lu. Ini haji lu. Walaupun ini di Makkah, tu katawa belo. Sampai segala macam ini di kalajuan. Apo yang dah jadi tu? Murahnyo. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Lah naik gilo. Lamo lalu lah Rasulullah. Alah sudah ambo naik haji. Sudah lai. Ka manga lah Rasulullah? Jamu saluruh nabi. Dari Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh. Kalau tibo-tibo paneh taruih. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, taruih sampai ka Nabi Muhammad. Ah, dia nyo lamang tarang-tarang. Tu bilo lah ka malamang Rasulullah. Lah jadi lah lalu. Murah lagi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihim ajmain. Ah, itulah magiah lamang karena para nabi saurang-saurang. Alah Rasulullah, lah manjamu saluruah nabi. Alhamdulillah. Sumanga Rasulullah. Jamu saluruah urang Islam. Sadunianyo. Agiahnyo ampera sabungkuih lah. Jurang inang lai sadolahnyo. Ah, bana takana tu. Kamana ka dicari daun babungkuih? Murah lo nyo. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Alah diagiah ampera urang sabungkuih surang sadunia pakanyo. Asa itu. Ah, ambo lalok, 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 lalok. Lai kacau lalok. Alhamdulillah. Kok ndak siang-siang je baco. Aden ka Solok lai, undua den lah batampuah. Den lalok lai, mato den lah tarai. Amu itu ah. Marah eh. Ah, itulah. Hikmahnyo, Nabi sampai nur dinyo bacahayo dengan makrifatnyo kapado Allah Ta'ala. Indak carito urang kapia sini. Bara bajau nak? Tadi wakatu Nabi Muhammad ado di ateh rumah, urang kapia ndak barani teh alah jo manokok rumah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad jalan, bagak ai tibo barani ai datang. Tibo jo datang tu samo ni. Barani manokok tu. Di bala di toko mah main. Woi, main, main. Balik tibo main ni, kan. Lepas. Capek lah, ai. Tasinta Umi Ani dalam rumah. Dibuka pintu, dicaliak anak, kiro ndak ado lai doh. Sudah itu, urang kapia ibo di lua, akhirnyo buka pintu, ah, kaba bapak. Ado Muhammad di siko. Iyo, sikonyo. Ko lah pai lalok ya. Diecek lah dia. Angek jo lai. Tu baru pai bana. Anu kecek urang kapia. Oh, dah jauah urang. Angek je lah. Pariso, pariso. Digeledah lah urang kapia ni. Urang ndak ado, ado sakali. Tapi sombong. Akhirnyo bakumpul je lah. Baa kito lai. Lah lari mah. Kito kan cukuik mambawa pasukan. Tukang tanuang, tanuang, tanuang. Bakal kalian. Kalau sudah bakal kalian, saya lari kan tanya. Cinta lah, cinta. Yo, mungkin orang kaki itu mati tu dah. Nah, tu basuo dek nyo tu. Kama pai Muhammad dak tantu dek nyo lai tu. Tadi nyo batanuang mangko tantu Nabi Muhammad kama jalannyo, naiak di janjang, turun di tanggo. Pas buek tanuang. Kini Nabi Muhammad naiak di janjang, turun ka jatuah. Lah mancari adat luar biasa. Ndak tantu dek urang kafir. Cubolah sepele. Cubo-cubo nak buang jalan. Cubo gitu lah. Yo, kok ndak mungkin lah suruh ka Muhammad tu. Pulang je lah, lai. Ajo urang kafir, pulang je lah, lai. Nabi pai Isra Mi'raj, urang kafir, pulang. Kok ado nan tagak pulang, beko barati urang. Nabi pai Muhammad, urang kafir, pulang. Kok ado nan pulang barati? Ada yang berkata, kau nak jadi umpun, terdesak, tersungai, ditahan. Ah, itulah pangka cerita Mi'raj, sadang lalok di Hijri Ismail, Untuang-untuang ditampuang dek guru kito sampai ka Hadratil Kudus nyo, yo. Dari ambo, kok ado nan indak maletakkan suatu pado tampeknyo, banyak maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.